Hello guys, tuni lou thing tuak a chi kei tai. Sylvie. Lampi he. Lou thing tu ding. Na ve khawm kit tau te na, guys. Gam leh guang vel liau chun. Gua kit ahi ta in. A ngaihna bang a tu hun lai leh lou kivatna. Gam hung gua. Lou kihal. Ni hal zou phat leh chang kitu kit hen na. Mang kisep ma sia tai leh chang kitu. Tai hen ko he tai kimang zing he. Oh. Al dan. Epu. Thinglhang a om dia zat zat kimu he oh. Dah hong hi. A kivat hi ta in. Leu chan. Ei ma kihou lou nai lou he oh. Kihou lou chu. Cha thing. A kiphu lou na para khun nuai lang. Le la le ding he oh. Lang kho mi zau. Lang kho. Na kho va nei te oh. La he gi. A para hin mi lang thing kiphu lou na si si oh kihou lou oh. Tuni lai su si si he. An tu kit diu. A nuai ka vat chai va, tuni kitu nai lou tuni. Zani ni khat khat tu va tuni hi. An ni na de. An tu kit diu. Ve le, bai man ha ve mai ti ve oh. A mun chu ka ga lung ta ven tu hen. Zani chu chi su hi. Ka tu hen. Tuni le. Cham su si si oh kang tu kit diu ha. A lang yong kho. Chi khu he oh. Thing le na len the. Sama. Lou chu khat vei din ka va zou ta ve. Khu he a. Chi va para khu. Silai chan hi he. Chan hi van kikoina. Thing kilham hamna chan khu. Okay. Khu he a. Cho ho. Thing thing a kikal hi. Ka nu, ka pa. Ni sang lum de ta en. Hi. Langa ka chi di wai tai. Bye bye. Ai che. Che lang peuh ho ka chi tou kit diu he o. Gam a gam hla he. Hi boi. Next part leh ana kimu tou kit ta hi ti ve. Bon cha ben um num.